Гуащэмахуэ и хъыбару ди нэхъыжьхэм ди зэманым къахьэсар икъукӏэ мащӏэщ. А хъыбар мащӏэу къахьэсауэ Къэбэрдейми Шэрджэсми Адыгейми щатхыжауэ щыӏэр зэтехуэркъым. Абы къыхэкӏкӏэ а хэкуищми къызэрыщаӏуэтэжыр кӏэщӏу нэхъ мыхъуми къыжытӏэн хуей мэхъу. Хьэхъупащӏэ Амырхъанрэ Тхьэгъэлэдж Кӏырурэ къаӏуэтэжа хъыбарым зэрыжаӏэмкӏэ, адэ ижь зэманым зэгъунэгъуа, псэуа къуажитӏым фӏыуэ зэрылъагъуу зэныбжьэгъуитӏ дэст. А тӏур щӏэх-щӏэхыурэ зэкӏэлъыкӏуэрт. Зым къуэ иӏэ хъумэ, адрейм пхъу иӏэ хъумэ, зэрыдгъэшэнщ, ди ныбжьэгъугъэр нэхъри быдэ хъун щхьэкӏэ, жаӏэрт. Зэгуэрым зы ныбжьэгъур адрейм деж кӏуауэ и фызыр лъхуауэ ирихьэлӏащ. Си ныбжьэгъум уи къуэм Джатэгъэжь цӏэуэ фӏызощ, жиӏэри фӏищащ. Абы иужькӏэ куэд дэмыкӏыу, къуэ къызыхуалъхуауэ щытар мыдрей и ныбжьэгъум деж къэкӏуауэ, мыбыи къуэ къыхуалъхуауэ ирихьэлӏащ. Апхуэдэу щыхъуакӏэ, уи щӏалэми Джатэгъэжь фӏызощ, жиӏэри фӏищащ. Дэ тӏур дызэрызэныбжьэгъуам хуэдэу ди щӏалитӏри зэныбжьэгъуу щрет, дунейм дехыжа нэужьи, жаӏащ. Зэныбжьэгъуитӏыр фӏыуэ зэрылъагъуу куэдрэ дунейм тетауэ, жьы хъуауэ дунейм ехыжащ, я щӏалитӏыр къытранэри. Уи адэ и лъагъуэжьрэ уи адэ и благъэжьрэ умыбгынэ жыхуаӏэрати, щӏалитӏ Джатэгъэжьитӏыр я адитӏым ещхьу зэныбжьэгъуу, фӏыуэ зэрылъагъуу, щӏэх-щӏэхыурэ зэкӏэлъымыкӏуэм зэхуэзэшу зэхущытт. Зы махуэ гуэрым зы Джатэгъэжьыр и ныбжьэгъу Джатэгъэжьым деж къэкӏуати, дэмысу кърихьэлӏащ. И анэжьыр дэсти, и къуэм и ныбжьэгъу къэкӏуар иригъэблэгъащ, ӏэнэ къыхуищтащ, махъсымэ фалъи къыхуригъахъуэри игъэшхащ. Ӏэнэр ӏуихыжа нэужь, уэршэру зыдэщысым, фызыжьыр щӏалэм елъэӏуащ, А си щӏалэ, уи ныбжьэгъум таучэл ищӏу къыхуэшэркъым, сэри жьы сыхъуащ, си закъуэщи созэш, фи къуажэм хъун хуэдэ гуэр дэсмэ, укъыдэӏэпыкъурэ къебгъашэркъэ, ныбжьэгъу жыхуаӏэращ, жиӏэри. Ауэ сытми цӏыхубз зэкӏэлъыкӏуэ дэс ди жылэм? Ныбжьэгъум ар хуэзмыщӏэм хэт зыхуэсщӏэнур, нэгъакӏуэ къызэрысыжу, жиӏэри шэсыжащ щӏалэр. Щӏалэм зи гугъу ищӏар езыр зыпылъу къишэн и мураду я къуажэ дэс Гуащэмахуэт. Къыздэкӏуэжу гъуэгу зыдытетым щӏалэм щӏегъуэж къихьащ. Сыт щхьэкӏэ фызыжьыр къэзгъэгугъа, си ныбжьэгъур къигъакӏуэми къыхихынур Гуащэмахуэщ, апхуэдэу щыхъуакӏэ, езгъэлъагъункъыми зэфӏэкӏащ, игукӏэ жиӏэурэ къэкӏуэжащ. Нэгъакӏуэ къызэрысыжу жиӏати, и ныбжьэгъур къыкӏэлъыкӏуащ. Мыдрейм и ныбжьэгъур игъэхьэщӏащ, игъэлъэпӏащ, джэгум ишэри къуажэм хъыджэбзу дэсым яхигъэплъати, езыр зыпылъ Гуащэмахуэр къыхихащ. Гуащэмахуэми къэкӏуа Джатэгъэжьыр игу ирихьри, дэкӏуэну арэзы хъуащ, арати, пасэрей хабзэм тету къылъыхъури иратащ, нэчыхьри ятхауэ, щашэну пӏалъэри къратауэ дэсу, Мыдрей япэ пылъа Джатэгъэжьыр щӏегъуэжащ, Сэ си къэшэныр сыт щхьэкӏэ еста си ныбжьэгъум, жиӏэри. Сыщӏегъуэжащ. Абы удэмыкӏуэу сэ къыздэкӏуэ, щыжриӏым, Гуащэмахуэм идакъым. Ар дауэ хъун? Апхуэдэ емыкӏу щхьэ жыпӏэрэ? Ар ущимурадым къысхуэпшу сыт щхьэкӏи къыспыбгъэхьа? Жумыӏэххэ, жиӏащ Гуащэмахуэ. Арщхьэкӏэ апхуэдизкӏэ ехъуэпсэжат, щӏегъуэжати, шу гуп зригъэпэщри теуэри Гуащэмахуэр ирихьэжьащ. Бзэгур куэдрэ? Нэчыхь зыхуиӏэ Гуащэмахуэр и ныбжьэгъур епцӏыжу зэрырихьэжьар псынщӏэ дыдэу зэхихащ, абыи шу гуп зэригъэпэщри хабзэкӏэ и щхьэгъусэ хъуар къытрихыжыну яужь иуващ. Щӏэупщӏэм, мо къуажэм яхьащ къыжраӏэм, адрейм а къуажэм дихым нэгъуэщӏыпӏэ ихьурэ куэдрэ къызэрехуэкӏа нэужь, Ахъмэтыбжым, Ахъмэти фо изщ жыхуаӏэ бжэм и жьэгъум бланэфэ шэтыр щыхуищӏауэ щыпсэууэ къыщигъуэтащ. Пхъэрыр щытеуэм Гуащэмахуэр къызэригъувэкӏри, езым Ахъмэт и бжыхумкӏэ щитхъури ежьэжащ. Мыдрейм хъыджэбзыр къихьри къэкӏуэжащ, арщхьэкӏэ зэман щыдэкӏым, зыщӏэгупсысыжри, мыпхуэдизу мыр къыщӏызэфыгъуэжар сэ фыз схуэхъункъым, жиӏэри, ихьыжри езыхьэжьауэ щытам и пщӏантӏэм худигъувэжащ. Аращ къэбэрдейхэм Хьэхъупащӏэ Амырхъанрэ Тхьэгъэлэдж Кӏырурэ къызэраӏуэтэжар. Ауэ минрэ щибгъурэ щэщӏрэ хы гъэм Москва къыщыдэкӏауэ щыта Кабардинский фольклор тхылъым Гуащэмахуэм и хъыбар абы итым Джатэгъэжьитӏым я унэцӏэр къыщыгъэлъэгъуащ. Ахэр Хъырцыжь Джатэгъэжьрэ Хъырзэдж Джатэгъэжьрэщ. Зы махуэ гуэрым Хъырзэджыр Хъырцыжьым деж къэкӏуащ. Си ныбжьэгъури къэслъагъунщ, щхьэгъусэ схуэхъун пщащэ къысхудихми къэсшэнщ, жиӏэри. Мыдкӏэ Хъырцыжьым и ныбжьэгъур адыгэ хабзэкӏэ иригъэблэгъащ, хабзэрэ нэмысрэ хуищӏащ, игъэхьэщӏащ. Хьэщӏэм и хьэщӏэгъуэ пӏалъэр щызэфӏэкӏым, и мурадыр къыжриӏащ, Си ныбжьэгъум щхьэгъусэ схуэхъун пщащэ сумыгъэлъагъуфыну пӏэрэ? жысӏэри сыкъэкӏуат, жиӏэри. Куэду дэгъуэщ, пщэдей ди жылэм пщащэу дэсыр уэзгъэлъагъунщ, жиӏэри, хьэщӏэр игъэгъуэлъыжри, езыр зыпылъ къишэну мурад зыхуиӏэ, зэпсалъэ Гуащэмахуэ деж кӏуэри жриӏащ. Пщэдей псыхьэ кӏуэным ухуэмыпӏащӏэ, си ныбжьэгъу, си цӏэджэгъу къэкӏуауэ, пщащэу ди жылэ дэсхэм яхэзгъэплъэн хуейщи, уэ зыӏэжьэ, сэ сыхуейкъым абы уезгъэлъагъуну, жиӏэри. Пщэдджыжьым жьыуэ Джатэгъэжьитӏыр къэтэджщ, затхьэщӏщ, захуапэри, къуажэ хъыджэбзхэр псыхьэ зэрыдыхьэ къызэрыдэкӏыж лъагъуэм и гъунэгъуу хадэ кӏуэцӏым къитӏысхьащ. Къуажэм хъыджэбзу дэсыр псыхьэ щыдыхьэми къыщыдэкӏыжми гупсэхуу Хъырзэдж Джатэгъэжьыр яхэплъащ, ауэ игу ирихьын яхилъэгъуакъым. Щӏалитӏым къагъэзэжщ, пщэдджыжьышхэ зэдащӏри, хьэщӏэр щышэсыжым, зэрыхабзэти, бысымри дэшэсащ и ныбжьэгъур къуажэщӏым икӏыжыху дэкӏуэтэну. Щӏалитӏыр къуажэ уэрамымкӏэ къыдыхьауэ къыщрикӏуэм, Гуащэмахуэ псы къихьу къэкӏуэжу зэӏущӏащ. Гуащэмахуэ шухэм я гъуэгур зэпимыупщӏын щхьэкӏэ къэувыӏэри, мащӏэу и бгъур яхуэгъэзауэ шууитӏыр блигъэкӏащ. Уа, си ныбжьэгъу, нышэдибэ дызыхэплъа хъыджэбзхэм яхэтакъыми мы хъыджэбз дахэр, жиӏащ хьэщӏэм. Яхэтащ, си ныбжьэгъу, ауэ уэ гу лъыптагъэнкъым ахъумэ, жиӏащ бысымым. Атӏэ, сэ абы фӏэкӏа нэгъуэщӏ къэсшэну сыхуейкъым, дыгъэгъази сегъэпсалъэ а хъыджэбзым, жиӏащ. Бысымыми къысхуэгъэгъу, ар сэ си къэшэнщ жиӏакъым. Накӏуэ, къыбдэкӏуу щытмэ, сэ зэран сыхъункъым, жиӏэри Гуащэмахуэ я унэ зэрыдыхьэжу шууитӏыр кӏэлъыдыхьащ. Хъырцыжьым и гугъащ, сэ къэсшэну сыщепсэлъакӏэ, ар си ныбжьэгъум дэкӏуэнкъым жыхуиӏэу. Гуащэмахуэр хьэщӏэщым ираджэри, хьэщӏэм Гуащэмахуэм гу зэрыхуищӏар жриӏащ. Гуащэмахуэми гузэрыдзэ щыхъуащ, иджыри къэс хъырцыжьым ишэну жиӏэу къепсалъэу щытауэ, иджы и хьэщӏэр зэрыриутӏыпщар. Хъырзэджри хъырцыжь зыпылъым нэхърэ зыкӏи мынэхъ ӏейуэ щӏалэ дэгъуэт. Уэ укъысхуэмеижу хьэщӏэм сыщыхуэпшиякӏэ, жиӏэщ игукӏи, хъунщ, сыарэзыщ, къэгъакӏуэ лъыхъухэр, хабзэкӏэ сыбдэкӏуэнщ, жиӏэри хьэщӏэщым къыщӏэкӏыжащ. Шууитӏыр шэсыжри дэкӏыжащ, хьэщӏэр зэрыригъэжьэжу къигъэзэжри хъырцыжьым Гуащэмахуэр ирихьэжьащ. Ар хъырзэджым щызэхихым, ерыщ зэхуекӏуэри, зыр зэрыбэлэрыгъыу адрейр теуэрэ къытрихыу, мыдрейр зэрыбэлэрыгъыу адрейр къытеуэрэ трихыжурэ Гуащэмахуэ дахэр Джатэгъэжьитӏым гъэру кърахьэкӏащ. Апхуэдэу хуэмыфащэу лей къызэрылъысам щхьэкӏэ уэрэдыр иусащ, жаӏэ. Шэрджэсхэм зэрыжаӏэмкӏэ, Тэрчи, Лаби, Псыжьи, а псыхъуищым я зэхуакум Гуащэмахуэ нэхъ дахэ бзылъхугъэ дэсакъым. Гуащэмахуэ и уэрэдыр къызэрежьэрэ зэман куэд дэкӏауэ, Хьэтӏохъущокъуэм мурад ищӏащ абы и уэрэдыр пцӏырэ пэжрэ зэхигъэкӏыну, и уэркъхэм ящыщ Къэрабэ и къуэжьым и пщэ ирилъхьэри иутӏыпщащ. Мы Гуащэмахуэр дунейм тету щытмэ, къэгъуэти, Мы уэрэдыр пцӏырэ пэжрэ къысхуэщӏэ, жиӏэри. Къэрабэ и къуэжьым къикӏухьурэ Гуащэмахуэ жьы хъуауэ къигъуэтри, и пщэ къралъхьа ӏуэхур щыжриӏэм, Гуащэмахуэм мыр къыжриӏащ. Пэжщ, уэрэдри зыусари сэрщ, уэрэдым хэт псалъэхэри пэжщ. Япэ сезыхьэжьа Джатэгъэжьым мы ӏэлъыныр къысхуигъанэри езыр Истамбыл икӏыжауэ щытащ. Мыдрейуэ сыкъытезыхыжауэ щытам, Срищхьэгъусэу сыдэпсэуурэ, абы сыкъызэрытрихыжам щхьэкӏэ, Ар япэрейм и ныбжьэгъухэм яукӏащ. Сэри зыми сахудэмыкӏуэжу сыщысу, япэ сезыхьэжьауэ щытар Истамбыл къикӏыжри, къыслъыхъуэурэ сыкъигъуэтыжри, сишэжри лӏэжыху дыздэпсэуащ, къыжриӏащ Къэрабэ и къуэжьым, жаӏэ шэрджэсхэм. Ауэ къэбэрдейхэми, шэрджэсхэми, адыгейхэми жаӏэфыркъым Гуащэмахуэ е Джатэгъэжьитӏыр лъэпкъкӏэ зыщыщу щытар. Апхуэдэу щыт пэтми, Гуащэмахуэ и уэрэдыр Къэбэрдейм фӏэкӏа Шэрджэсми Адыгейми зэрыщыжамыӏэм тепщӏыхьмэ, Гуащэмахуэ къэбэрдейуэ жыпӏэ хъунут. Ауэ Джатэгъэжьитӏым я унэцӏэу жаӏэр, Хъырзэджрэ Хъырцыжьрэ зыщыпсэуар Адыгей хэкурщ. Аращ Гуащэмахуэ и хъыбару ӏуэрыӏуатэм хэлъыр.